Attends. 1, 2, 3. Là-bas. Antonin? Pas le droit de tirer dans l'angle là, d'accord? Antonin? Personne sort dans la rue aussi. Hein. C'est quand même bien confortable en fait. Go. Regarde, c'est des phrases. Putain, la merde! Il va fort l'enfoiré hein! Ouais. Là-bas, garage. Anto! Ouais, du semi-auto, hein, parce que là, il y a trop de vite. Putain, ça Semi-auto, on l'a dit. On lui, tu as réglé son truc, il va rien. Et you? Antonin? Ouais. Attends,
Ah oui, c'est vrai. Mais non, mais il m'a pas fait mal, il m'a rien fait. Même, si t'es touché, tu te gardes. Pas grave. Eh, en vrai, je te touche ou pas? Quoi? Antonin, je te touche ou pas? Je te touche ou pas? Ta mère, ça se trouve, j'ai plus de vie depuis que je suis. Tiens, par terre. Putain, mais il va fort l'enfoiré. Là, du semi, hein. Je vais prendre cher, moi. Vas-y. Putain, il est petit,